Mae Tim Parker yn gawr yn y llinell flan i Cambrian. Birch yn crimanu'r bêl mewn peniad rhydd ar y postyn pella i'r capten Kyle Jones. Ond Jones yn methu manteisio. Oedd e ar ben ei hunan yn y cwrt bach, ond yn methu cyfeirio i beniad heibio i Leedsy. Mae Caerfyrddin yn rhoi rhyddid y stadiwm i Josh Allen. A dyma fe am yr eildro yn y symudiad. A mae Birch wedi rhyddhau yn dda fyd. A mae tu ôl i Gavin Jones. A mae Allen yn croesi'n beryglus. A 2 chwaraewr i Cambrian yn llithro mewn. Neb yn cael y cyffyrddiad holl bwysig. Mae yna darged amlwg gan Danny Birch fan hyn, sef Parker. A tuag at Parker mae'n mynd. Y peniad allan ar gwiriad. Na, cic gôl. Wel, fe ddalodd David Thomas yr ergyd na'n dda. Birch ar tafliad hir. Parker yw'r target, ond bwdd yn ennill y peniad cyntaf dros Caerfyrddin. A mae Toby Jones helpu'r bêl ymlaen. Kyle Jones braidd yn ffodus, ond mae'n cael y bas drwodd! A'r ergyd yn cael i harbed yn dda gan Leedsy yn y gôl. Wel, y bas gan Kyle Jones. Fox yn troi, ergyd isiel yn cael ei arbed yn dda gan Leedsy. Mae fel petai y ddau dîm yn ofn gwneud camgymeriad. Kyle Jones. Peniad pwysig allan. Parsons yn troi mewn i drwbl. Jack Fox. Fox yn twyllo Parsons. Fox yn parhau i fynd! Oedd hi'n groesiad, oedd hi'n ergyd. Oedd hi ddim poeni Leedsy yn y gôl, ond chwarae twyllodrus gan Jack Fox. Jones i mewn, a mae'n bas dda i Noah Daly. Daly sgiliau da trwy'r cylch canol. Mae Liam Thomas tu allan iddo fe. Mae'n disgwyl yr hediad, mae'n anwybyddu Thomas. Mae'n mynd i hun! A'r ergyd isiel trod dde. Wedi tynnu heibio'r postyn, ond y gorau ni wedi gweld gan Noah Daly, capten Caerfyrddin y prynhawn yma. Langley at Vickers. Mae Vickers yn gyflym. A mae'n ras rhwngddo fe a Fox. Vickers. Mae'n chwilio am bach o look fan'na. Mae'r bêl yn torri yn garedig i Caerfyrddin. Dyma Langley. Langley mewn i'r canol a'r peniad gan Toby Jones. Oedd Morgan Davies yn gorfod bod yn effro. Daly. Pas dda tu fewn at Parsons. Parsons at Toby Jones, ond Jones yn methu reoli, a mae'r cyfle wedi mynd a tro Cambrian yw e nawr i ymosod trwy Fox. Fox yn chwilio am rhediad Bateman. Bateman tu ôl i Sermon. Mae Parker yn disgwyl yn y canol. Tuag at Parker, mae'n mynd! A mae Parker yn rwydo ac yn rhoi Cambrian ar y blaen. Oedd y croesiad o'r dde yn berffaith gan Bateman i dalcen Tim Parker. A mae Parker yn sgorio i ail gôl yn y gystadleuaeth y tymor hwn. Hillman i grimanu hon mewn ar ei drod dde. Mae'n un beryglus. Rhydd yn y cwrt Cosby. Fox. Fox. Ergyd isiel. Bwdd yn clirio, ond ddim yn argyhoeddi. O, modfeddi heibio'r postyn. A Cambrian bron a dyblu mantais. Vickers, peniad da i lwybr Langley. Mae 3 yn y llinell flan. Langley at Daly. Daly allan at Vickers. Dyna welliant gan Caerfyrddin. Maen nhw'n croesi. A mae Morgan Davies yn gollwng y bêl. A neb yno i'r hen air i rwydo. Caerfyrddin a ddylen nhw fod yn gyfartal. Wel, dylen nhw o'r dystiolaeth na. Liam Thomas. Croesiad mewn, pwysau ar Morgan Davies. Tro hwn mae'n argyhoeddi trwy dyrnu'n glir. Ond dyma'r sgoriwr Parker at Bateman. Bateman. Mae Fox yn y canol. Mae'n bwydo Jack Fox. Fox pas dda tu fewn ag Allen. Allen! O, mae'n gamgymeriad gan Idzi. A mae Parker yn dyblu mantais y tîm cartre. A mae gyda nhw un trod yn 4 ola. Cwpan Cymru.
Oedd yr arbediad gan Idzi, ond yn gwthio'r bel yn syth at Tim Parker, a Parker yn sgorio. Angen gol yn ôl yn ddybryd ar Caerfyrddin, Booth yn codi. Y peniad allan yn cyrraedd Birch, mae Birch ymlaen yn bwydo Hillman. A mae'n 3 yn erbyn 3 fan hyn, Hillman y Bateman tu allan iddo fe, Parker am ei hat-trick, Tim Parker ar ei drod chwith, yr arbediad o'r Bateman yn troi 2 yn 2, a rhaid nawr bod Cambrian drodd i rownd gynderfynol Cwpan Cymru am y tro cyntaf yn ei hanes, yn torri'n effeithiol drwy ganol ca, peniad rwydd i Callum Bateman, a Cambrian ar y blaen o 2 i ddim, a llai na chwarter awr yn weddill. A Cameron Keach ymlaen. Cameron Keach wedi cynrychioli Hwlffordd yn yr uwch gyngraedd. Dyma Parsons, Parsons i Caerfyrddin, a mae Parsons yn taro i'r hen air, a oes digon amser. 8 munud yn weddill yma, a mae Caerfyrddin rhywfaint nôl yn y gêm.